Ministériu Agrikultura no Peskas, liuhusi Diresaun Nasionál no Agrikultura no Ortikultura, Departamentu Ortikultura, Protesaun Planta, oferese materiál tunel, estufa no fini modo musan ba grupu agrikultura hamutuk kontinua moris ho to'os-na'in hakmoto. Serimónia entrega materiál husi Ministériu Agrikultura no Peskas, liuhusi Diresaun Nasionál Agrikultura no Ortikultura, Departamentu Ortikultura Protesaun Planta, hala'o iha Same, kuarta loron 5 fulan Janeiru tinan ne'e. Reprezentante Ministériu Agrikultura no Peskas, atuál Inspetór Jerál MAP, Octávio da Costa Almeida hateten, ho materiál sira-ne'e atu bele halo modo komoditi barak liután. Tanba utilizasaun tunel ne'e, ita bele hatete ne'e permanente. Bainhira iha tempu udan ka, bailoron ka, saida imi bele kuda de'it. Komoditi, por ezemplu, tomate, iha udan maka'as, imi kuda mate. Maibé iha tunel laran, imi bele kuda. Oke, hanesan mós modo sira seluk. Tanba normalmente modo ne'e ita kuda iha bailoron, ne'e di'ak liu tanba ne'e saida. Mas kuandu udan, tanba ho intensidade udan kona saida, nia dala ruma dodok, nia pertumbuhan ladún di'ak, nia saida. Entaun mós kualidade ladún di'ak. Tan ida-ne'e mak ita halo ho modelu tunel para depois. Tunel ne'e, kuandu ita uza ona tunel ne'e, tenke kualidade ne'e di'ak liu fali, ema sira kuda baibain. Por ezemplu, hanesan ohin iha viveiru sira. Grupu ha'u hanoin, ita-boot sira hetan ona treinamentu, hetan ona koñesimentu. Ne'ebé sira seluk, agrikultór sira bá modo kari de'it, ne'e ka lae? Nia dehan, bainhira grupu kolleita tiha modo ne'ebé kuda lori ba fa'an tiha, halo fali rotasaun kuda modo seluk iha tunel laran. Nune'e atividade kontinua nafatin. Maibé kuda hotu, imi asin ke imi hotu ba fa'an tiha, imi hetan osan rendimentu. Se imi-nia grupu ne'e bele halo jestaun ida ke di'ak, kuda fali komoditi seluk ka saida para mós tenke iha rotasaun. Para depois labele iha moras peste ne'e. Mas normalmente ita kuda iha tunel ne'e peste ne'e menus liu duké kompara, ita kompara ho sira ne'ebé kuda de'it iha rai nakloke ne'e. Apoiu ekipamentus ne'e la'ós ba Betano de'it, maibé mós ba munisípiu seluk. Tanba tinan 2021, Ministériu aloka orsamentu dolar amerikanu 135.000 ba territóriu Timor laran tomak hodi halo tunel ka estufa ne'e. Ita bele ko'alia de'it mós ba modo. Ne'e parte ida seluk ne'ebé ohin saida, ohin ita bele. I 21, Ministério da Agricultura aloka orsamentu kuaze 135 mil dólares ba iha territóriu tomak. Portantu, ne'e iha halo mós tunel hanesan ne'e, tanba tunel ne'e ita labele fó entrega ba agrikultór sira mak halo, entaun ita orsamenta i depois kompañia mak mai halo. Oke? I ita saida. Tanba se karik ita entrega ne'e, ita-nia kapasidade oinsá maka atu bele harii ho saida ne'e menus, ne'e susar uitoan. Tan ida-ne'e mak ita liuhusi prosesu ida, prosesu aprovizionamentu ne'ebé kompañia mak kaer, halo i depois ita utiliza. Portantu, ida-ne'e ha'u hanoin saida. Iha fatin hanesan, administradór munisípiu Manufahi, Arantes Isaac Sarmento, husi grupu atu kuidadu materiál ne'ebé MAP oferese, hodi hala'o servisu ba tempu naruk. Ne'ebé agora ne'e laiha ko'alia tan ona be merkadu. Ne'ebé ha'u hatete uluk kedas ha'u mai iha fatin hakotu hatete. Imi halo de'it merkadu ne'e iha. Governu hatene orienta ninia agrikultór sira, governu hatene oinsá atu buka merkadu. Ida-ne'e. Ne'ebé iha ita-boot sira hala'o. Hala'o de'it, imi prodús ho di'ak. Tanba ida-ne'e ne'e, la'ós mai fali señór inspetór mak mai iha ne'e, ou sub sira-ne'e, ou estensionista sira-ne'e, ninia ne'e lae. Ne'e ba ita-boot sira. Kuandu iha rezultadu di'ak ne'e, ita-boot sira bá fa'an. I osan, ema sempre hatete hanesan ne'e. Ema agrikultór, ema sempre ko'alia. Servisu hanesan atan hanas liurai. Administradór munisípiu Manufahi, Arantes, husu grupu sira nafatin halo atividades tanba merkadu mós iha ona. I atu simu kuidadu ho di'ak. I tenke sente ida-ne'e pertense ba ita-boot sira. I utiliza ho responsabilidade. I apoiu ida ne'ebé iha tanba ita-boot sira merese duni atu hetan ajuda sira-ne'e. Ita-boot sira merese duni atu hetan apoiu ida-ne'e. I hodi dezenvolve i atividades ba agrikultura ninian. I mós bele hadi'a mós ekonomia ba ita-boot sira ninian. Entretantu, koordenadór grupu Hakmoto, André Pereira de Souza, sente orgullu tebes. Ya, orgullu, no agradese tomak tebes ba husi apoiu husi agrikultór munisípiu to'o munisípiu nasionál, ne'ebé to'o ohin ha'u simu materiál tanel no mós materiál atividade, halo atividade iha laran, no mós modo-musan, fini modo-musan ne'ebé ohin ha'u simu husi Ministériu Agrikultura, husi munisípiu to'o nasionál, ohin ha'u simu iha fatin ida-ne'e, la'ós atu hala'o ha'u-nia atividade. Ba grupu ida-ne'e, ha'u agradese tomak ba ohin partisipasaun husi inspetór husi munisípiu, diretór munisípiu no mós inspetór husi nasionál, ohin partisipa, ha'u agradese tomak. Grupu Hakmoto iha membru 11, kompostu husi feto no mane. Durante ne'e halo ribeiru hamutuk 48, ne'ebé iha tunel 12 nia laran. Husi Manufahi, Luis Casimiro Lopes hato'o reportajen.